E Emma School ta celebra 60 aña e aña escolar aki, p'esey a dicidi di haci un expo pa expone tur locual e alumnonan a traha den aña escolar aki. 5 aña pasa, Emma School a celebra 55 aña y a organisa un open dag pa publico. E aña aki ta 60 aña y a organisa un expo Emma School. Pa por celebra e 60 aniversario, Emma School a opta pa colecta tur e obra di man cu alumnonan a traha ultimo aña aki na scol y expone den un exposicion mas bunita y inspirativo. Nos tin diferente topico, diferente tecnica cu muchanan a traha. Conta mi e tecnicanan. Well, di diferente tecnica, tin di pintamento, manera kawak, anto tin di son di palo, tin di son di obra di man, nos tin di handwerken, nos tin diferente tipo di obra. E exposicion aki no ta limita na pintura so, sino un variedad di otro tipo di obra di arte, cu ta expone creatividad sin igual di cada un studiante di Emma School. Ora nan a acerca mi, Emma School a acerca mi pa celebra 60 aña aki, ne? Naturalmente, m'a bay di acuerdo. So, semper mi ta pensa cu obranan di mucha, sino cu nada ta papia mas grandi cu nada otro. E expresion di mucha semper ta expresion mas puro. Nos tabatin un exposicion anterior di Montplaisir College, expresion di scol di autista, mucha autista, e expresion di mucha di Rode Kruis, asina nos tin diferente exposicion cu mucha den pasado akinan. Y awor akinan cu nan a acerca di Emma School, tambe nos a presenta, door cu juffrouw Jocelyn a yega cu e exposicion tambe, el a pensa di presenta e tentoonstelling aki en grande pa celebra 60 aña di Emma School. Es mas, e materia aki por duna studiante oportunidad pa expresa su mes den forma creativo, sin duda yuda e hoben desaroya su mes intelectualmente tambe. Well, ora cu muchanan ta traha, e parti creatividad ta bin padilanti, e mucha ta mas trankil bezig. Anto, e ta den su mundo trahando. Esey ta hopi importante caminda ta desaroya su mes. Minister di Enseñansa a keda asombra cu tur locual el a mira y ta sinti cu esaki ta un otro confirmacion cu ora ta papia di creatividad y muchanan special cu esaki no conoce limite. E ta demostra sigur cu apesar cu esaki, si bo por pone un label riba dje, e un scol special, pero esey sigur no ta significa nan capacidad nan. E no tin un limite. Y mi kier esey un mensahe cu nos lo kier sigui hiba den nos comunidad cu nan cu bay un Emma School of un Paso pa Futuro e no ta significa cu nan tin un limitacion den nan capacidad nan, sigur cu no, y esaki ta un di e confirmacion di esey. E ta simplemente cu nan tin otro needs nan den nan enseñansa y esey ta loke e scolnan aki ta brinda nan. Pero si bo wak obranan awe, nan ta un tremendo confirmacion di e talento cu nan tin. Mi ta kere atrobe bou di un liderazgo di scolnan cu ta saca lo maximo for di studiantenan aki, e ta sigur algo cu ta pone bo un gevoel cu nos ta riba e bon caminda pa e muchanan aki. Ami ta Patrick Pascal, pa ATV, Canal 5. Emma School ta un scol cu ta percura pa educacion di nos muchanan special, pues cu mester di extra atencion y tin otro necesidad compara cu demas hobennan cu ta sigui un educacion na un scol regular.